cenar, ¿algo que quieras decir? ¡Mundo FMV! Vale. Bueno, pues estamos ya en el día 2. Y bueno, ayer no pude grabar nada porque, bueno, llegamos un poco tarde y el tiempo no acompañaba mucho, pero bueno, hoy hace un día muy soleado y ahora vamos a buscar un par de prados. Bueno, a ver, este sería el día 1, porque el día... No, este no sería el día 2, porque el día 1 no volaste. Bueno, así vale. que lo vamos a contar como día 1, ¿vale? Pues es el día 1. Bueno, vamos con los vuelos. Acabamos de llegar al primer spot, está ahí volando Mundo FPV. Bastante bien, la verdad. Hay bastantes árboles para pasar, mucho sitio y mucho espacio, como podéis ver. Y luego puede que vayamos a acercarnos a la montaña a ver si conseguimos hacer ahí un poco de diving por ella. Bueno, pues acabamos... Casi me cayó. Acabamos de salir del spot que acabamos de volar ya. Y bueno, de momento solo un choque y muy suave. Estuvo bastante bien y ahí limpiando la hierba que... Sí, estoy ahora limpiando el dron por el camino. La hierba... Se llenó un poco de hierba. Lo malo es Se que nota, se ayer nota. había llovido y estaba un poco mojado el prado y tengo miedo a que Bueno, pase un ahora corto. voy a cargar baterías y vamos al siguiente spot. Bueno, pues estamos... Mierda. De camino al segundo spot y bueno, es aquel.
summer. Baby, we can get hot, maybe it's a long shot. We should throw it back right now, now, now. Then in a little while I'll see you start to smile. And you thought you forgot that you know how. Baby, I can help it, nobody else can put me up like you got me up in flames. From my very first kiss to our very last wish, you'll be running through my veins. And I never want another. Come back to me, my lover. Take a chance and touch the stars. Start to dance to the beat of your heart. Take a chance, you've come this far. Lift up your hands and touch the stars, the stars, the stars, the stars, the stars, the stars, and touch the stars. Este ha sido el final de este pequeño primer vlog, se podría decir, algo así. Bueno, Sí, más bien contarlo como vídeo de recopilación de vuelos. Está muy bien. Y a ver si repetimos la experiencia Sí, dentro de esto- poco. Sí, esto de venir a sitios que hay mucho prado y hay algunos árboles para jugar está bien. Venga, hasta la próxima. Adiós.